Late nambat 60. Gallelhna ah thumna le huh ding ngetna. Tang 1-na. Pasian aw, kote nong pai khin a, ka panmunte uh na sukham khin hi. Kote tungah nangmah na heh khin hi. Kote ka ngei uh hong bangsak kik in. Tang 2-na. Nangmah in lei na lingsak khin a, kei lei na khangkhamsak khin hi. Kip lo ahih ciangin a kitam mate mat kik in. Tang 3-na. Nangmah in na mite haksatna na thuaksak khin hi. Ka dawn ding uh nangmah in ko hong koihsak lenggahzu nong pia khin hi. Tang 4-na. Thalte panin kihemin a kikaikhop ding mun nangmah hong zahtakte adingin dal dial khat na koih, dial khat na koih khin hi. Tang 5-na. Nangmah it mite a suahtak theih nadingin nangma khut taklam tawh gualzawhna pia inla, kote ngetna hong pia in. Tang 6-na. Ama biakinn sungah Pasian in thu ngen khin hi. Gualzo a lungdamna tawh Shekhem gam khenkhia-in Sukkoth gam kuam ka sehkhiat ding hi. Tang 7-na. Gilead gam in keima a hi, Manasseh gam in keima a hi, Ephraim gam in keima in ka sik lukhu hi, Judah gam in ka ciangkhut hi. Tang 8-na. Moab gam in ka kisilna kuang hi, Edom gam tungah ka khedap ka lawn hi. Filistia gam tungah gualzawhna tawh ka awng hi. Tang 9-na. Kua in khuapi muanhuai ah kei hong paipih ding hiam? Kua in Edom gamah kei hong paipih ding hiam? Tang 10-na. Pasian aw, nangmah in kote hong dawng lo, hong don lo khin hi lo na hi hiam? Pasian aw, ko mau ngalkapte tawh na kuankhia kei hi. Tang 11-na. Ka galdona uhah huhna kote hong pia in, bang hang hiam cihleh mihing huhna a mawkna hi. Tang 12-na. Pasian tawh khauhtakin i hih ding hi. Amah in i galte hong sikcipsak ding pa ahi hi. Late nambat 60, 1 pan 12. Pasian aw, kote hong pai khin a, nangmah na heh khin hi. Pasian mite in ama deihna a sep nawn loh uh ciangin a huhna le a dalnate kidok kik ahih manin, ama mite in galdona ah lelhna thuak hi, ci-in David in pulak hi. Israelte in hih lauhuai dinmun panin a kibawlphat nadingun lungsim takpi tawh thu ngenin Pasian zon ding, Pasian kihtak nadingin lungsim kibawlphat ding ahi hi. Tang 4-na. Tua mah bangin thuciamna thak tawh kisai eite in zong i pawlpi, i innkuan le i minam nuntakna ah i mawhna, i kiphatsakna le Lai Siangtho thuman thutakin, thuman thutak i nusiatnate hangin kha lam guallelhna kituak thei hi. Pawipi Sagahte ading, pawlpite ading Khrist thuhilhnate. Hilhcianna sau lai mai 2118 simin.